Ужпумъёс, мон малпасько, пазьгизы соослэсь со карзэс. Кытын сылэ Киров интыын вал со кар. Но со гожтэмын «Сказание земли Вятской», сыӵе повесть вань. Кин солы оске, кин солы уг оскы, но отын озьы гожтэмын. Собере ещё тани мон Слободской удмуртъёс доры экспедициын вал, соос тодо на вал пересьёс. Соос кытын, ку улӥзы Киров интыын. Соос пеше лыктӥмы горд ош сьӧрын, соос предводительзы лэзе, азьветлӥсьсы, горд ош сьӧртэ, горд ош сьӧры мыно. Вашкала адямилэн улон шоры учконэз мукет вал. Соос тӥни асьсэлы быръё предводитель но, кинэ горд ошез быръеллян, соос со горд ошты улэм. А кинъёслэн тани венгръёс шуо, соос мыллям ӵем пужей сьӧры кытчы ке но. Башкиръёс шуо, соос лыктӥллям кион сьӧры. И со башкорт как раз берытске, кион йыр шуо даже. Вот каждый карлыклэн аслаз кыӵе ке предводителез вань. Ваткаослэн со точно уже тӥни со горд ош. Удмуртъёсыз кызьы обижать карисьёс трос вал, трос. Котькин обижать каре вал. Но нокыӵе средство ӧвӧл нюръяськыны. Вот. И соин ик кызьы пуш кужымзэс возьмато энергиен, энергетикаен. Лул кужым, энергетика со туж бадӟым фактор. Ведь асьмеос вӧсяськиськом, куриськом Инмарлэсь, тоже энергетика, энергетической сыӵе контакт инкуазен. И соин ик удмурт адями аслаз энергетикаез быгатоз вормыны котькуд мукет адямиез. Мед пырыны быгатылозы мукетъёсыз но. Мед кизьыса шедьтозы. Вот. И малы веттон тае шуо но. Пиналъёссылы капчизэ курыны веттыло, видно, татчы. Кудӥзлэн маке со сиземын ке луэ висёнлэсь, ӵе, сэре татчы ортчытыны лыкто. Кинлэн маке со чакланэз ке луэ, кызьы ке азьланьскыны, тоже татчы лыктыллямзы валлё. Деревняын милям куала вал, деревня шорын ик валлё, отчы веттылӥзы сэре. Ани татын выль гуртын, видно, вал куала, тӥни отчы пыраллязы вӧй киськаны, сэре мынылӥзы Инмала. Тӥни отын марым вӧй киськаллязы, видно, да. Маке со вандылӥзы дяденькаос, чӧжъёс. Ок, мозыка ӧй каре. Котраклась ини удмуртъёс отчы мынылӥзы валлё, зямаос но отын тылыско, дяденька то ли чӧж нуо, сое отын, мар, валлё, вуэз отын вань, вуэныз мисько, сэре вандо но, со тылуасын вандо, сэре бирзэ быдӟак суто, гонзэ ычкиськод, гонзэ быдӟак суто, марыз укыл, сое быдӟак сутӥськод, сэре чебер мисько но, марым, полотенцеен либо марым ке чистой карыса, марым каро, бинялто но ваё корка, коркан пӧзьто ӝук. Сэре тӥни рӧньыоссэ ӧтё, рӧньыосыныз сэре сое ӝуксэ да сӥльзэ сиё, а лызэ тыро мукет азе. Оско вылэм, что озьы соос ветло ин музъеме шуыса, тубало ин музъеме, ин ведь со ин, шуэм, Инмала. То есть ин музъем шуэм со. Адями ведь котьку но ассэ лыдъяз со инкуазьлэн одӥг люкетэз шуыса. Али асьмеос ваньмыз шоры учкиськомы со лултэм арбери шуыса. Вашкала адямиос озьы ӧз учкылы. Мон луло бере, котырысь улос но луло. Котырысь улос луло бере, мон но луло. Соин ик котьмарлэн но, мынам сямен ик, вань кылыз. Котьмарлэн но вань аслаз пелез, котьмарлэн но вань кузёез. Быдэс одӥг кыл шедьтыны кулэ. Одӥг кыл шедьтон понна мон быдэстыны кулэ со быдэстонъёсты, кудъёсыз малпамын адямиен, вашкала муртэн, вашкалаосын. Остэ, Инмаре. Вӧйын, табанен. Лыктӥськом тынад дорад. Висёнъёс медаз лу. Остэ, Инмаре. Кылдӥсенэ куазе вычак тыныд кельтӥськом капчи зэмлем сёт. Из тех деревень всё сюда ехали вот в это время. Вот с тех краёв всё сюда ехали. Народу много здесь набиралось. Малышей почему-то привозили, чтобы не болели, а пожилые приходили, чтобы, вот, не знаю, что-то всё поговаривали, шептали друг другу. Благодаря слободским удмуртам до нас дошли очень архаичные материалы. Удмурты сохранили богатое религиозное наследие, в котором удивительно сочетаются новейшие универсальные черты и архаичные, исконно удмуртские черты. И вот это наследие обогащает сокровищницу мировой религиозной культуры. И, наверное, это правильно, хорошо, что есть люди-консерваторы, которые являются хранителями традиции. Иначе происходила бы сильная нивелировка всех явлений культуры, и это было бы скучно и неинтересно. Асьмемыз язычникъёс шуо ведь. Соос али но асьмемыз язычникъёс. Хотя христианской шуиськомы, черке ветлӥськомы, а всё равно сюлмамы Инмар. Асьмелэн удмурт Инмармы. Остэ, Инмаре. Уксёен туннэ буре вайиськом. Остэ, Инмаре, капчидэ сёт. Это удивительное дело, что слободские удмурты до сих пор почитают это место. Хотя большие общественные моления там уже давно не проводятся, но вот такие частные семейные пожертвования там совершают. Ну, видимо, значение этого капища гораздо шире. То есть это крупный сакральный центр для всех удмуртов, проживающих в тех местах. Он такой объединяющий, символ удмуртскости. То есть они воспринимают это как наше священное место, место, на котором собирались наши деды-прадеды. Вань на ке вераськисьёсыз та калыклэн, та кылын, удмурт калыклэн удмурт кылыз вань на ке. Удмурт калыклэсь туннэ нуналозь но асьмеос шедьтыны быгатӥськом на ке вашкала сямъёссэ, вашкала улонэз сярысь мадёсъёссэ. Кылемын на ке солэн пӧртэм выжыкылъёсыз, мадёсъёсыз, шуыны быгатӥськом, зэм но удмурт калык уникальный калык. Со кылдытӥз аслэсьтыз ачиз историзэ. Вань солэн аслаз калыкен кылдытэм историез. Соин ик со уникальный калык. Но асьмеос ик азьмысь дугдӥмы ке, асьмеос удмуртъёс домысь дугдомы, асьмеос но ӟучъёс луомы. Бабушъёслэн та ашна старинной, старинной, та 250 лет, наверно, ни. Луоз, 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 та ашна. Митяк со тӥни марын каре ни, пумен куашка ни но, оло кызьы, миськыны но ум ни дӥсьтӥське лекос. Мумилэн, мумизлэн, мумизлэн ни со. Оло кинлэн. Пра, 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 оло кытын. И со пыр передаться каремын вал, празднике дӥсяллязы, а на рабочий соослэн вал ниче колодкао, веч колодкао. Дэралэсь тоже, учак дэралэсь. Таиз но учак дэралэсь, со лён настоящий. Ну, милям ышна нылъёсмы, нылъёсмы удмурт сямен верасько. А внукъёсмы? А внукъёсмы ещё куке валало удмурт сямен. Внучкаосмы ни. Соос кошкемын каре но. Ми валало. Даже татын деревенскойёс, вот, пӧчъёс ӟуч сямен верасько ни. Валало. Тани ӝог та кылмы милям быроз ни. Наверно. Жаль уг поты-а? Жаль. Юн жаль, юн жаль. Мама, например, русская, а отец удмурт, и получается, что, ну, как бы больше-то общаемся в школе из-за того, что на русском языке, поэтому получается, что удмуртский мы не знаем. Между собой они не разговаривают, нам не с кого брать пример. Мы-то как бы не понимаем и вникать не хотим, наверное. Почему? Может, он пригодится, но нам уже будет тяжело его учить, как другой иностранный язык. Кытын милям улылӥзы ни мумыосмы, айыосмы, отын ик ми улом но ни, нокытчы но ум ни мынэ мукет азе. А музъемдэ, аслэсьтыд музъемдэ уд ук быгаты нуыны Удмуртие, а ми татын вордскемын, та музъемын. Татын милям шайёсмы но татын, шайын, мумыосмы, айыосмы но. Капчизэ семьяелы мед сётоз Инмаред, куазед. Мед утёз. Висёнлэсь но, зӧк висёнлэсь мед утёз. Капчизэ но сётоз мед. Астэ Инмаре, Кылдысине. Мар курылӥ, вычак тон мыным сётӥд, берлань тыныд вайисько куремъёсме.